Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ бакӕсут республикӕ ӕрцӕугӕ цаутӕм. Цыппурсы райдзаст бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны адӕмӕн баст у уӕззау ӕмӕ трагикон цаутимӕ. Уыцы бон мифарӕзтыды нӕуӕдз фыццӕгӕм азы райдыдта нӕ адӕмы гарзджын тох гуырдзиаг националистты ныхмӕ. Ӕппӕт дунейы Чырысти райгуырды бӕрӕгбон куы нысан кодтой, уӕд Гуырдзыстоны хицауады фӕндтӕ уыд Хуссар Ирыстоны адӕмы басӕттын. Мифарасадӕн нӕуӕдз фыццӕгӕм азы ӕвдӕм январ Хуссар Ирыстоны ног историйы фыст ӕрцыд тугӕйдзаг цыппурсӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕзӕм январы ӕхсӕв Гуырдзыстоны афтӕхуыйнӕг милицийы дӕлхӕйттӕ сусӕгӕй ӕрбацыдысты фынӕй горӕтмӕ. Уый уыд развӕлгъау бацӕттӕгонд провокаци. Гуырдзиаг милици ӕмӕ неформалты къордтӕ ӕрӕхгӕдтой фӕндӕгтӕ, бацахстой горӕты централон хӕйттӕ. Райдианы уал ӕхстой уӕлдӕфы, ӕнхъӕлдтой, уымӕй ирӕтты фӕтӕрсын кӕндзысты, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Уыцы уӕззау рӕстӕджы нӕ адӕм кӕд ныхӕй-ныхмӕ баззадысты знагимӕ, уӕддӕр нӕ фӕтасыдысты ӕмӕ аккаг ныхкъуырд дӕттой фыдгулӕн. Адӕмы, уӕлдайдӕр нӕ фӕсивӕды хъӕбатырдзинад уынгӕ, гуырдзиаг националисттӕ лидзинаг фесты горӕтӕй. Уый уыдис нӕ адӕмы фыццаг уӕлахизтӕй сӕ иу ӕмӕ бындур ӕрывӕрдта нӕ абоны сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахадӕн. Нӕ хъӕбатыр фӕсивӕд горӕтӕй аппӕрста знаджы. Фӕлӕ гуырдзиаг лӕгмортӕ ӕмӕ ахӕстӕтты цы наркомантӕ уыд, уыдон ӕрӕнцадысты горӕтмӕ хӕстӕг хъӕуты, ӕрӕхгӕдтой фӕндӕгтӕ ӕмӕ-иу сӕ къухмӕ чи бахауд, уыдоны алыхуызон тухӕнӕй мардтой ӕмӕ сын чи фӕнымайдзӕн сӕ сырдон митӕ суанг 2000 стӕм азы онгмӕ. Фӕлӕ фӕивта дуг. Уӕрӕсейы Федерацийы сӕргъ лӕууыдысты зондджын ӕмӕ куырыхон политиктӕ Владимир Путин ӕмӕ Дмитрий Медведев. Уыдон августы Гуырдзыстоны радон агрессийы рӕстӕджы мӕлӕтӕй фервӕзын кодтой Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ сын банымадтой сӕ хӕдбардзинад. Ирыстоны зӕхмӕ ӕрцыд сабырдзинад. Цыппурсы стыр бон знаг сфӕнд кодта ирон адӕмы сыскъуынын, фӕлӕ йын нӕ бантыст. Рухсаг уӕд Иры дзӕнӕттаг хъӕбатыртӕ. Четкоты Регина, Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатима информацион рауагъд абон. Куыд ӕгас дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр чырыстон диныл хӕст адӕм ӕхсӕв нысан кӕндзысты нӕ ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырыстийы райгуырд. Уый цытӕн аргъуанты уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон бакуывтытӕ. Бӕрӕгбон хауы афтӕ хуыйнӕг дыууадӕсӕм ӕнаивгӕ бӕрӕгбӕттӕм. Чырысти райгуырд а дунейӕн у зынгӕ мӕстырд цау. Ацы бон гыццыл горӕт Вифлеемы ӕрцыд, ӕмбал кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм цау. Дунемӕ райгуырд Хуыцауы Фырт, зӕхмӕ куы рцыд, уӕд Чырыстийыл нӕ сымбӕлдысты кад, уӕздандзинад ӕмӕ хъӕздыгдзинадимӕ. Иннӕ сывӕллӕттау ын хуыссӕн дӕр нӕ уӕд райгуырд лӕгӕты. Скӕсӕны зондджынтӕ ӕрбацыдысты Йесомӕ лӕвӕрттимӕ ӕмӕ ацы цауӕн ис стыр нысаниуӕг. Подарили золото, ладан и смирну. Золото они подарили ему как царю, ладан они ему подарили как Богу, и смирну они подарили ему как человеку, потому что мы знаем, что когда человек умирает на Востоке, вот они это как бы благоухание, благовоние, которые вот обрабатывали тела, то есть и тем самым даже предрекли его крестную смерть. Уырнынадмӕ гӕсгӕ Йесо Чырыстийы Хуыцау ӕрӕрвыста зӕхмӕ адӕмы сӕ тӕригъӕдтӕй ссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ сӕ фервӕзын кӕнынмӕ. Йӕ райгуырды фӕстӕ лӕгӕт ныррухс, хъусын кодта ирвӕзынгӕнӕджы рцыд. Ацы цаумӕсгӕ аргъуанты ӕгъдауы цырӕгътӕ ссудзын, кӕцытӕ нысан кӕнынц уӕларвон рухс. Мы все знаем об этом празднике, весь мир его празднует, весь христианский мир, и в некоторых даже мусульманских странах празднуется этот праздник, где живут христиане. И он особо почитаем всеми нами, потому что родился тот, который нам открыл рай после нашего грехопадения по учению самого Бога. Ацы бон фӕвӕййы 40 бонон комдарӕн ӕмӕ ног боны райдиан, кӕцы ахӕссы стыр дзуарӕфтыды бӕрӕгбоны онг. Нӕ горӕты Мады Майрӕмы аргъуаны райсомӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы ахсджиаг бӕрӕгбонмӕ. Боны уагъд ӕрцыдысты бакуывдтытӕ, адӕм цӕуынц ӕмӕ сӕхи фӕдзӕхсынц Хуыцауӕн. Во всех храмах, во всех православных храмах, придерживающихся истинного календаря, то есть юлианского календаря, как оно было в древности, во всех храмах проходят божественные службы. И также у нас в нашей Аланской епархии тоже пройдет божественная служба. И те, кто вот может, те, кто хочет, те, кто считают себя христианами, радуются этому празднику, мы всех, конечно же, приглашаем всех посетить богослужение. В 10 часов вечера мы собираемся. И, значит, начинается первая часть вечерней службы. Уый фӕстӕ ӕхсӕвы 12 сахатыл райдайдзӕн дзуарӕфтыд цыд, ӕмӕ службӕ адарддӕр уыдзӕн ӕнӕхъӕн ӕхсӕв. Аргъуантӕм хӕстӕг ӕвӕрд сты Йесо, йӕ зӕххон фыд Иосифы нывтӕ, стӕй зӕдтӕ, Сыгъдӕг Мариа ӕмӕ цӕрӕгойты нывтӕ. Вас всех поздравляю, всю Осетию от имени владыки нашего Амвросия и желаю всем первым долгом спасения и любви. Бӕрӕгбоны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны Йесо Чырысти райгуырд. Нысан кӕны ныфс, уарзондзинад, хӕларзӕрдӕ. Хӕларзӕрдӕдзинад, фӕлмӕнзӕрдӕдзинад ӕмӕ удварны ногӕй райгуырд. Уый сиды фарнмӕ, хатырмӕ ӕмӕ иннӕтыл хъуыды кӕнынмӕ. Уый у ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ милуангай адӕймӕгтӕ мысынц ацы цау, кӕцы аивта историйы цыд, куывдтытӕ, традицитӕ, бинонты ӕмбырдтӕ ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕй, культурон хицӕндзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы Цыппурсы бӕрӕгбоны мидхъуыддӕгты министрад сифтонг кӕндзӕн ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. Тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ хъахъхъӕндзысты барад ӕмӕ фӕтк. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды инженерон-техникон хайады кусджытӕ ауадздзысты басгӕрст сыгъдӕг ӕртӕиуон ӕмӕ сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуанты, стӕй сӕ алфӕмблай районты дӕр. Ӕхсӕзӕм январы изӕры 10 сахатыл паддзахадон автоинспекци сӕхгӕндзӕн Джиоты Аланы проспект, Харебаты Исахъ ӕмӕ Тӕболты Сергейы уынгтимӕ кӕм иу кӕны, уӕд сӕ тигътӕ. Машинӕтӕн рӕстӕгмӕ цӕуыны бар нӕ уыдзӕн, аргъуаны раз цы хъынцъымгӕнӕн зӕды обелиск ис, уыцы фӕзуаты дӕр изӕры 8 сахатӕй фӕстӕмӕ. Тагъд рӕстӕджы горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъолайы дӕр фӕзындзӕн ӕфсӕддон намысы зал. Къултыл фенӕн уыдзӕн, Къуыдаргомӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи ацыд, уыдон къамтӕ ӕмӕ кӕм хӕцыдысты, уый фӕдыл информаци. Афтӕ ма скъолайы кӕрты фӕнд кӕнынц цырт сывӕрын дӕр. Къуыдаргомы уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕмӕ йын бакӕсут йӕ репортажмӕ. Хуссар Ирыстоны программӕ «Мах иумӕ фӕуӕлахиз стӕм»-ы фӕлгӕтты арӕзт ӕмӕ реставраци цӕуынц Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн цыртытӕ. Проект ӕххӕстгонд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы президенты финансон ӕххуысӕй. Иу ахӕм ӕфсӕддон намысы зал арӕзт цӕуы Къуайсайы астӕуккаг скъолайы дӕр. Къуайсайы скъола дӕр мӕнӕ Путин сыхсатӕ радта 80 азмӕ Уӕлахизы бонмӕ. Хӕусы проекты мах дӕр балӕууыдыстӕм. Ӕмӕ нӕ фӕнды мах дӕр нӕ ветеранты ном куы адӕттиккам нӕ кӕстӕртӕм бирӕ ӕрмӕджы хуызы, кӕм дуры хуызы, кӕм документты хуызы. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ бафӕндыди зал боевой славы саразын. Музейӕн рахицӕн кодтой скъолайы дыккаг уӕладзыджы къӕлидор, уымӕн ӕмӕ ахуырадон уагдоны нӕй сӕрибар хатӕнтӕ. Иумиаг базӕрдӕй сфӕнд кодтам, цӕмӕй дыккаг уӕладзыгы коридоры саразӕм ӕвсы зал боевой славы. Хорз нын рауайджени, нын фӕуа арӕзтад. Ныридӕгӕн уал уыцы проекты хсӕтӕй спайда кодтам мӕ дыккаг уӕладзыг сремонт кодтам. Скъола арӕзт куы рцыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ ремонт нӕ уыди. Арӕзтадон куыстытӕ конд цыдысты скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сӕхи тыхтӕй. Сремонт ӕй кодтам. Ремонты стыр хайад райстой сӕхуыдтӕг хистӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ, афтӕ ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ. Нӕхи тыхтӕй йӕ сарӕзтам. Материал ӕрмӕг ремонт кӕнынӕн ластам Чъребайы магазинтӕй, ам уӕййаг кӕй ницы ис, уый тыххӕй ма нын уый тыххӕй гыццыл сӕ расу-басу зын вӕййы машинӕ нын кӕй нӕй скъолайӕн, уый тыххӕй. Кӕд нырма музей афтид у, уӕддӕр тагъд рӕстӕджы ам фӕзындзӕн егъау архивон ӕрмӕг. Къултыл фенӕн уыдзӕн, Къуыдаргомӕй хӕстмӕ чи ацыд, уыдон къамтӕ ӕмӕ кӕм хӕцыдысты, уый фӕдыл информаци. Дарддӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй бынаты сремонт кодтам, уыцы ран ӕрмӕг къултӕ сфӕлынджӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм, куыд зал боевой славы, афтӕ мадзӕлттӕ уадздзыстӕм. Бирӕ мадзӕлттӕ нӕм ис программӕйы хӕсы. Уӕлахизы бон мах нӕуидӕр алы хатт дӕр нысан кодта бынаты мӕнӕ Къуыдаргомӕй чи фӕцыдис хӕстмӕ ӕмӕ чи фӕхъуыдис, уыдонӕн хицӕн къуым сараздзыстӕм, сфӕлынддзыстӕм. Афтӕ нӕ фӕнды мӕнӕ Къуыдаргомӕй СВО-йы чи ис, уыдонӕн та хицӕн къуым саразын. Уый фӕстӕ куыстытӕ рахиздзысты уынгмӕ, ам кӕрты фӕнд кӕнынц цырт сывӕрын. Ахӕм къуым фӕнды саразын уынгы, цӕмӕй сӕ ном дӕр, сӕ хыгъд дӕр уыцы ран уа, мӕнӕ Къуайсайӕ чи ацыди. Хъӕутӕй алкӕмӕн йӕхицӕн арӕзт ӕрцыди мыггаггай. Дзаститӕ сарӕзтой, Ӕлбортӕ сарӕзтой, Хуыгатӕ аразынмӕ хъавынц. Мӕ уыдон сӕхи скад кӕнджысты сӕхирдыгонау сӕ мыггаджы сӕфт адӕмӕн. Фӕлӕ мӕнӕ Къуайсайӕн йӕхи мидӕг бирӕ алы-малы мыггӕгтӕ сарди. Ӕмӕ мӕлгӕ дӕр ама кодтой, ныгӕд дӕр ам сты, бирӕ зӕронд ветерантӕ чи уыд, уыдонмӕ. Мӕн та уыдоны ном фӕнды, цӕмӕй уыдоны ном дӕр ма ферох уа. Иудзырдӕй, горӕт Къуайсайы цӕрджытӕн дӕр фадат фӕзынд сӕ хъайтарты ном сӕнусон кӕнынӕн. Уыцы хъуыддагӕн та ӕнӕмӕнг у ахӕм музейтӕ ӕмӕ цыртытӕ аразын. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныхъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгасӕст Къуайсайы бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Знауыры районы бонӕй 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры дӕр бонӕй уыдзӕн 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0. Сымах кастыстут информацион рауагъд абон мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.